Pura-pura nih, maaf virus ya. Pura-pura nih, maaf virus ya. Oke. Disaksikan Kalaksa BPBD Baru, Kades Palaka serahkan bantuan kepada korban bencana angin kencang di Dusun Pange. Baru, Dimensi tvnews.com. Sebelumnya telah terjadi angin kencang di wilayah Dusun Pange Desa Palaka Kecamatan Baru Kabupaten Baru, pada hari Minggu tanggal 11 Juni tahun 2023 pukul 15.45 waktu Indonesia Tengah. Kejadian bermula pada saat hujan rintik-rintik disertai angin kencang yang menimbulkan pohon sukun timbang yang diameternya cukup besar dan menimpa rumah milik Inaleng dan Hadena yang mengakibatkan kerusakan parah. Untuk itu, pemerintah desa memberikan bantuan berupa seng. Pada hari ini Kamis tanggal 14 Juni tahun 2023, bantuan ini merupakan inovasi Kepala Desa Palaka Marala Essos dalam pengelolaan dana desa, di mana yang bisa dilaksanakan sesuai dengan aturan. Lanjut Kades Palaka Marala Essos mengatakan di sela-sela kegiatan kepada awak media bahwa, alhamdulillah bantuan yang diberikan ini adalah bersumber dari 3% dari dana desa bekerja sama dengan Babin Kamtipmas, Babinsa bersama aparat desa lainnya dan pendamping desa Palaka Abdul Razak. Harapan saya untuk desa-desa lain supaya mengambil sebuah inovasi serta berkolaborasi dengan pemerintah untuk membantu warga yang tertimpa musibah, ujar Marala. Yang terkena musibah itu beberapa hari yang lalu, ini kan saya kita menyerahkan bantuan. Ini dananya dari mana Pak Desa? Alhamdulillah bantuan yang dikasih oleh warga yang ditimpa bencana di Desa Palaka ini, tepatnya di Dusun Pange. Dana yang dipakai di sini adalah bantuan dana dari 3% dana desa. Gitu. Yang akan diserahkan kepada oleh korban, bekerja sama dengan Babin Kamtipmas, Babinsa Desa Palaka bersama staf lainnya dan pendamping Desa Palaka yang namanya Abdul Razak. Ya. Terus harapan ke depan nih Pak De, harapannya ke depan untuk desa-desa lain? Harapan saya untuk desa-desa lain supaya semoga bisa mengambil inovasi dan berkolaborasi dengan pemerintah. Kemudian daripada itu, pada hari ini penyerahan bantuan disaksikan oleh Bapak Kepala Dinas BPBD Kabupaten Baru. Oke, terus saya kembali untuk Bapak Kalaksa, mungkin ada sedikit tambahan di kegiatan ini, bagaimana ke depan harapan BPBD ke desa-desa yang kalau ada yang tertimpa bencana. Ya, terima kasih. Pertama kita menyampaikan turut prihatin kepada ibu yang terkena bencana puting beliung di Dusun Pange Desa Palaka pada hari Ahad yang lalu. Ibu Inaleng bersama kita ini alhamdulillah sudah langsung direspon pada saat itu juga oleh pemerintah desa, dibantu oleh Babinsa dan Babin Kamtipmas, dan tim TRC juga sudah melakukan asesmen untuk memasukkan ini sebagai inputan data terdampak bencana. Nah, menyangkut pada kesempatan ini kita menyaksikan langsung bagaimana pemerintah desa yang berdasarkan kewenangannya, alhamdulillah Bapak Kepala Desa Palaka mengambil inisiatif untuk memanfaatkan dana desa ya, khususnya pada bidang 5. Sementara itu Kalaksa BPBD Kabupaten Baru Umar Sinampe yang menyaksikan penyerahan bantuan ini mengatakan, turut prihatin kepada korban yang tertimpa bencana. Alhamdulillah pemerintah langsung merespon kejadian ini.
hadir pada penyerahan bantuan korban angin puting beliung di Dusun Pange, Desa Palaka, Kecamatan Baru, Kabupaten Baru ini, Kamis tanggal 15 Juni tahun 2023, Kalaksa BPBD Kabupaten Baru Umar Sinampe, Kepala Desa Palaka Marala, Kepala Dusun Pange M. Ths, Ketua RT 2 Dalip, Kaur Umum Desa Palaka Hairudin, Babin Kamtipmas Desa Palaka Bribka Andi Takdiratullah, Staf Desa Palaka Suparjo, Pendamping Desa Abdul Razak. Liputan, Syahrudin Cokas, Kepala Biro Baru, mengabarkan untuk Dimensi TV News.com. Inspirasi membangun daerah.